Syalom, salama' sitammu mali' lako kita mintu' sola nasang. Lan te malambi' totemo, sipato'ki' rampo umpakendek kurrean sumanga' langngan olo mala'bi'Na Puang Matua, belanna tontong mempayan tu mamase, pa'tunduan, pa'kaboro'Na Puang Matua lan kale simisa'-misa'ta. Ma'ondongannaraka tontong mempayan tu pa'tunduanNa, naurunganni ma'dinnomiki' ullendui sangbongi lendu'na, tu attu dinai melayo, namelambi' totemo ma'dinnomiki' millik situang kale manaman lan untammui allo ba'ru. Indo' ambe' siulu' sola nasang, dolo dio mai la takarang tu ma'rupa-rupa passanan tengko, tu pura Napa'kamasean Puang Matua lako batang kale simisa'-misa'ta, la tabasa sia la tanannung tu kada mala'bi'Na Puang Matua, ullendui pa'nannungan Renungan Harian Toraya, edisi allo Senin tanggala' 10 bulan 10 taun 2022. Maikomi tapasakka'i tu diona pa'basanta, iamotu diala lan mai Ulelean diona Penggauranna Mintu' Rasulu', pasala' 26, angka 24 sae lako angka 32. Ulelean diona Penggauranna Mintu' Rasulu', pasala' 26, angka 24 sae lako 32. Apa dolo dio mai la tabasa sia la tanannung tu kada mala'bi'Na Puang Matua, maikomi tapama'tanni tu diona pa'inanta, tapalaku pa'tunduan, tamassambayang. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, lan te melambi' totemo, o Puang, rampokan ma'kurre sumanga' mati olo mala'bi'Mi. Belanna tontong Mipapayan tu pa'tunduan sia mamaseMi lan allo katuoanki. Ma'ondongannaraka, o Puang, mangkaomokan Mirondong lan ullendui sangbongi lendu'na, na melambi' totemo, o Puang, ma'dinnomokan millik situang kale manaman. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, lan te melambi' totemo, mamali'kan la umbasa sia la unnannungi tu kada mala'bi'Mi. Dennaupa, o Puang, Mitontong urrondongkan sola nasang, kima'din untandai umba patunna tu kada mala'bi'Mi, la kipake umpatarru' katuoan tu Mipa'kamaseanpa lako kami sola nasang. Iamote tu pangandoki tu kiparampo lan sanganNa Puangki Puang Yesu. Amin. Ulelean diona Penggauranna Mintu' Rasulu' atau Kisah Para Rasul, pasala' 26, angka 24 sae lako angka 32. KadanNa Puang Matua susite nakua: Marassanmo umpokadai tu pebalinna susito, ma'kadami tu Festus sumaraba nakua: Umbai katama-tamanko, Paulus? Kamanarangan matarru'mu umpakatama-tamanko. Apa nakua Paulus: Tae' kukatama-taman, o Festus to kabarealloan, sangadinna tonganna tu kupokada sia lu diong mai penaa malino. Belanna naissan nasang datu tu mintu'nato, iamoto angku barani umballakan nasangi lako, tu kukatappai kumua mintu'na tu iannato tae' misa' tang naissan, belanna mintu'na te tae' nadadi lu dio mai tondok torro misa. Napatonganraka tu mai nabi datu? Kuissan kumua tapatongan. Ma'kadami tu Agripa lako Paulus nakua, "Madomi' bangna' mukupentosarani." Nakuami Paulus, "Kupalaku ria langngan Puang Matua, kumua na la madomi' na la salako-lakona, tae' na kamu manna, sangadinna ia duka tu mintu' to urrangimo' te allo iate, ke ma'dinni la susina', sangadi iate pepungo tae' iato." Ke'de'mi tu datu sola to maraya sia to Bernike na iatu mintu' to nasolan unno'ko'. Na iatonna memboko'mo sipa'kada-kadami nakua, "Tae' bangra napogau' tu tau iatu, tu sipato'na la dinii umpatei ba'tu untarungkui." Nakuami Agripa lako Festus, "Ma'dinmo dirampanan tu tau iatu, ke tae' siai na la umpa'petimbanganni lako datu kapua tu kara-karana." Amin, kadanna Puang. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu dipakaboro' lan Puangta Puang Yesu, iatu pa'basanta lan te melambi' totemo, dipopenggaronto' lan misa' tema nakua, "Tang sosso' belanna katonganan." Tang sosso' belanna katonganan. Ianna dipalemba tama bahasa Indonesia nakua, "Tidak surut karena kebenaran." Tidak surut karena kebenaran. Indo' ambe' siulu' sola nasang, biasa dirangi tu kada nakua, lendu' masangna tu umpokada sia umpana'ta' katonganan, belanna buda tau umpotang rapa'i. Apa pole'pa ke iatu katonganan dipokada, umpatu kao'koran kakuasan, na iatu to marassan unno'koi napomasannangmo tu apa mukkun napogau' moi anna tang melo. Iamoto anna nenne' te mai to umpokada tongan katonganan, nagaragan ulelean tang tongan tau dikua anna mabiri' tau lako kalena. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu dipakaboro' lan Puang, naparapa' to Yahudi tu rasulu' Paulus lako datu kumua, umpasaemo ropu sia kamarukkan lan alla'na to Yahudi, unnangka'mo kalena dadi pangulunna to Sarani, sia urruttakkimo kamaindananna banua kabusungan. Nasilatukki tongan tangnga' siluang tu Paulus, la dio mai to minaa kapuanna to Yahudi, la diona to maraya lan kaparentan Roma. Susinnamo Feliks, misa' to maraya dio Roma, tonna popetambai Paulus mennolo, sitonganna natandai tu napokadanna Paulus diona katonganan lako Kristus. Apa belanna kabulitukanna anna mukkun umpamalambe' attu unnallanni kara'tasan tu kara-karana Paulus, belanna la morai umpalaku doi'. Susi dukato tu Festus, nasanga katama-taman tu Paulus, belanna napamanassa Paulus kumua, iamotu Kristus sipatu umperasai kamaparrisan, sia iamo bunga'na malimbangun dio mai to mate, la umpa'peissanan misa' arrang lako te bangsata sia lako duka to kapere'. Napebali Paulus kumua, tae' aku kukatama-taman sia tongan tu kupokada situang penaa malinoku. Susi duka Agripa sitonganna nakatottongi tu kadanna Paulus, apa belanna ia ke la natongananni manassa pa'de tu angga'na dio pentirona to Yahudi, iamoto anna mebali kondi' nakua, madomi' bangna' mupopentosarani. Apa moi anna susito, iatu Paulus tontong tumanan lan katongananna Puang. Amin. Indo' ambe' siulu' sola nasang. Maikomi ta massambayang. Kurre sumanga', o Puang, tu kada mala'bi'mi mangka kibasa sia kinannung lan te melambi' totemo. Den naupa' anna ullendui te kada mala'bi'mi, ma'din mendadi misa' kamatotoran ba'ru lan ullingkanni te katuoan mipa'kamasean lako kami simisa'-misa'. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, lan te allo la kipatu, ma'rupa-rupa sara' pengkarangan la kikarang, den naupa' o Puang, mitontong rinding pala'kan, mitontong passakkekan, mitontong bengkan kamatotoran. Kima'din ungkarang meloi te liu passanan tengko pura mipa'kamasean lako kami sola nasang. Iamote tu pangandoki tu kiparampo lan sanganna Puangki Puang Yesu. Amin. Indo' ambe' siulu' sola nasang, padamoto tu kadanna Puang Matua, den naupa' anna den tontong matoto' sola nasang, lan ullingkanni te katuoan napa'kamasean pa Puang Matua lako kita. Salama', den naupa' anna Puang Matua tontong umpassakkeki' sola nasang.